Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачил лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Аминат ХӀяжиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи октябрьла 9, талатбархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Итни бархӀи Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли гӀядатли биахъубли гьар жумягӀла совещание дураберкӀиб, сунезирра законти кьабулдирути, илди тамандирути ва муниципальный органтала бургани бутӀакьяндеш дарибси. Совещаниеличиб хӀербарибси бекӀсигъуна масъала сабри ишдусла сентябрьла 13-личив Владимир Васильев Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевличи дугьаизурхӀели, бетерхурси бузерили гьунибаълаличи дедибти хъарбаркьуни тамандирнила чебкадси. Строительствола ва хъулрала-коммунальное хозяйствола министрла къуллукъуни дузахъуси Малик Баглиевли буриб, чула министерстволис дедибти хъарбаркьуни план хӀясибли детурхули сари или. Россияла пачалихъла программа хӀясибли шинна объектуни ва илди турбабика тӀинтӀдирути хӀянчи тамандирни Дагъиста строительствола министерстволи Россияла строительствола министерствола ва Россияла Кавказла министерствола хъарбаркьуни хӀясибли дурадуркӀули, гьанна объектуни сияхӀлизи кайснила ва шинна объектуни техникалашал сегъуна агилизир сарил дарибти анализуни хӀясибли детурхули сари. Илдигъунти объектунала халаси кьадри лебси саби республикалис. Объектунази кадерхурли сари шин дашахъути авал, шин умудирути урегал мер, шин дашахъути ва турбаби умудирути мерани, или буриб Баглиевли. Совещаниеличир гъайрухъунси багьудила ва гӀилмула министр Умупазил ГӀямаровани багьахъур, Россияла багьудила ва гӀилмула министерстволизи заявка бархьибси саби или, 2019-2021 ибти дусмачи бикайчи, республикала школабазиб дурхӀни хӀябал сменализиб бучӀахънила тяхӀяр агарбарни харжаначил гӀеббуцахъес багьандан, 9 миллиард 250 миллион гъуруш арцла декӀардарахъес или. Дмитрий Медведевла ца гьатӀи хъарбаркь хасбирусири Дагъистайзир заманалис гьалар дузути мер-муса алкӀахънила чебкадси. Дагъиста экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила министр ГӀусман Хасбулатовли буриб, гьанналаур республикала ил шайчирти гӀярзаби Россияла министерстволи хӀердарили, илди ункъли чедаили сари. Россияла финансовала министерстволира гьанна Россияла правительстволизир хӀердирули сари или. Илала дурарад, Россияла правительствола председательла хъарбаркьунала гӀяхӀдешличирли Хасавюрт ва Дербент шагьуртала дуба-карчӀализир гьундури дирнила кӀел проект хӀядурдирнила черкад хӀянчи детурхули сари или багьахъур Дагъиста гьундурала ва транспортла министр Ширухан ХӀяжимурадовли. Илди дирнилис 50 миллиард гъуруш арцла декӀардарес планнизиб чебаахъили саби. ХӀянчи биалли, 2025-ибил дуслизир хъараахъес гӀягӀнити сари. ХӀяжимурадовли ца заманализиб буриб, гьанна Россияла мегьла гьундури бикӀуси акционертала гьаргси обществола шайзибад хӀербируси масъала саби или. МяхӀячкъалала халкьани-ургабси вачарла портлизи мегьла гьундурикад дехути духбас бедлугуси багьа камбиахънила. Владимир Васильевли чула бузериличи чекабизнилис лебтасалра баркалла багьахъур. Аммаки, викӀи ил, республикала шайзирад бузери къябудахънила анцӀбукьлуми сеннира диэс асухӀебирар или. Россияла правительствола председательла хъарбаркьуни тамандирнилис жавабкардеш дихути федеральный министртачил яра илдала заместительтачил гьунибаили, гьундурала картаби или бикӀути хӀядурдирули сари, чузирра хӀянчи тамандирнила замана чебиахъути. Совещаниеличир итогуни каибтири Дагъиста делегацияли ишдусла октябрьла 4-5 ибти бархӀназир Грозныйлизиб бетерхурси Кавказла халкьанала культурала ва спортла 9-ибил фестивальлизир бутӀакьяндеш дарнила черкадти. Ил масъалала чебкад гъайбухъунтири Дагъиста правительствола председательла цаибил заместительла къуллукъуни дузахъуси Анатолий Карибов ва культурала министрла къуллукъуни дузахъуси Зарема Бутаева. Илдани фестиваль сен-сен бетерхурал, чидилти республикабани бутӀакьяндеш дарибал буриб. Илгъуна фестиваль дураберкӀибсири Грозный шагьар акӀахъубхӀейчирад 200 дус дикнилис багъишлабарили. Даг Агъулла районнизир Россияла МЧС-ла ва ил министерствола Дагъистайзибси управлениела бутӀакьяндешличил командабала штабунала учениеби ахирличи дикиб. Учениебала кӀиибил яргализир Агъулла районна кьукьяла учениеби декӀардарибтири. Илди сарри мерс дякьунси замана илдала асурти агардирнилис хасдарибти. Илала дурарад хабарагарси бехӀемцӀла кьадар ва мерани белгидарибтири. Специалистунани мерс дякьунси замана яра цархӀилтира гӀелайзи ардухес асухӀебирути хӀянчилис пайдаладарес цӀакьанала ва сурсатунала баянти каибтири. Учениебала итогуни кайули, Россияла МЧС-ла Дагъистайзибси бекӀсавна управлениела начальник Нариман КазимяхӀяммадовли буриб, илди дурадуркӀнила кьадриличила ва республикалис илдала халаси мягӀна лебси биъниличила. Нушала республикалис сейсмологияла шайчиб урехи лебни пикрилизи касили, нушачиб чебси саби даим илгъуна бехӀемцӀличи хӀядурли диэс. Илдигъунти хӀядурдешла хӀянчи чедаахъиб ишбархӀилизир МЧС-ла управлениела хӀянчизартани, викӀи КазимяхӀяммадов. Даг Каспийсклизибси «Анжи-Арена» стадионничиб ХӀябиб НурмяхӀяммадовлис гьунибаэс азирти дагъистанланти цалабикиб. ХӀябиб НурмяхӀяммадов Конор МакГрегорличивад чедивикили, УФС-ла чемпионна пояс касибси саби. Адамти чус дебали дигуси, ил гӀевурцути бахъхӀи хӀерли биэс чехӀебуркъуб, сенкӀун ХӀябиб самолётличив саибмад халкьличил гьуниваэс ила арякьунсири. ГӀядатла адамтала дурабад ХӀябиблис гьунибаибтири республикала бургала шайзибадти вакилтира. ХӀябиб бахъал адамтани чедибдешличил мубараквариб. Гъайбухъунтани илала у чедибдешла историялашалси кьадри лебси биъни, Россияла спортлис ХӀябиблис гӀурра абзаначир чедибдешлуми диуб дигниличила бурусири. Сай чемпионни сунечи дагъистанланти хӀерли биънилис, чедибдешличи разили гьунибаънилис, илдани сай гӀевуцнилис халаси баркалла багьахъур. Россияла халкьла хозяйствола академияла ва пачалихъла службала Северный Кавказлизибси институтла экспертунани даг семинар-практикум дураберкӀиб Дагъиста кадрабала центрлизиб. Семинарличиб хӀербарибси масъала сабри рушбатчидеш дузахъниличи къаршили экспертизаби дурадуркӀнила низам-кьяйдала ихтиюртала актанала чебкадси. Ил шайчиб экспертунили дурабухъунтири политический гӀилмуртала кандидат, гӀилму-ахтардила лабораторияла заведующая Екатерина Агеева, пачалихъла муниципальный управлениебала кафедрала преподаватель Жанна Дорофеева. Илдани чедетаибти баянти дурибтири рушбатчидеш дузахъниличи къаршили дяви бузахънила пачалихъла политикала бекӀтигъунти бяхӀчибизуначила. Илала дурабад семинарличи лехӀбилзути тянишбиубтири рушбатчидеш дузахъниличи къаршили дяви бузахънила шайчир экспертизаби дурадуркӀнила ва илдала черкадти баянтала документуни хӀядурдирнила, ил шайчиб бузери тӀашбалтнила масъултачи. Дагъиста юстицияла министерстволизибси рушбатчидешличи къаршили дяви бузахъуси бузерилизи муниципальный низам-кьяйдала актани сияхӀлизи кайсуси отделла начальник Шамил ХӀяжиэменовли аргъахъиб семинар экспертизаби дурадуркӀнила шайчибси багьуди мурхьбикӀахънила мурадличил дураберкӀибси биъни. ИшбархӀилис республикализиб рушбатчидешличи къаршили дяви бузахънила программа бузули саби. Ишдигъунти семинарти дурадуркӀни ил программализи хасли кадерхахъурти сари. Нушала пикрили, ишдигъунти далдуцуми дурадуркӀни муниципальный ва пачалихъла къуллукъуначибти адамтала санигӀятлашалти устадеш имцӀадиэс асубирар. Балбуцла ахирлизир семинарла гьарилра бутӀакьянчили чус аргъес дигути масъултала черкадти суалти дедибтири. Нижний Новгородлизибси Дагъиста халкьанала миллатла культурала центрла председатель ГӀялимяхӀяммад Махсубов даг ил шагьарлизибси цӀализибад зарайзибикибти арабируси больницализи вякьун, нушала республикализибад ила арбукибти цӀала дяхъурби диубти жагьилти чебаэс. Иличил варх леври центрла хӀянчизартира. Клиникализи дураберкӀибси архӀяла замана нушаб дежурный тухтурличил ихтилатварес имканбакӀиб. Гьачамлис цӀализибад бехӀемцӀлизи бикибти жагьилтала аги декӀли саби. Илдас хӀяжатси кумек гӀеббиахъули саби. Илдачил варх ишаб леб илдала бегӀтира гъамтира. Дагъиста общинали нушала дагъистанлантас гьарилра минутлизиб кумекбарес хӀядурли саби или хасли буриб Махсубовли. Гьанбуршулра, октябрьла 2-личиб Лавашала районна ГӀебдал ГӀяяла шилизибси спортла школализиб газ баргбердниличибли шел гӀулухъа цӀала декӀти дяхъчубази бикибтири. Илдазибад хӀябал МЧС-ла хасси самолётличиб Нижний Новгородлизибси клиникализи арбукибтири. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путин ва правительствола председатель Дмитрий Медведев ишбархӀи бузерила архӀяличил Ставропольла крайлизи арбякьун. Илаб пачалихъла бургани шила хозяйствола масъулти ирзуси тӀинтӀси совещание дурабуркӀу. Совещаниеличир улкала агропромышленный комплекс гьалавяхӀ аркьилис хасдарибти дахъал масъулти хӀердарили дирар, балахъули саби Кремльла пресс-службализибад. Илала дурабадра Путин ва Медведев Ставропольла крайлизирти гӀинцбала унхъри чедаэсра аркьути саби. Илаб илди гӀинцбала сабухъ бурцнила сагаси тяхӀярличил ва авлахъличиб бузути зяхӀматчибачил тянишбирар. Шила хозяйство гьалабяхӀ аркьнила масъулти майла хӀукмуртазирра чедаахъибти сари. «Севастополь мусунхӀевли» бикӀуси хӀяракатчибала кьукьяла гӀергъити бархӀназир Ставрополь шагьарла бургани гӀекӀибси «Мусон» бикӀуси вачарла центр ва спортла комплекс абхьахъес улкала президентличи бурхьуси гӀярзала уди къулбасуни дурчули сари. Азирти къулбасуначилси гӀярза ишбархӀи президентла администрациялизи бурхьуси саби. Россияла президент Владимир Путин даг Россияла Сбербанкла руководитель Герман Грефличил ихтилатикӀули калун. Путин ва Греф зумали къаршибиркути саби. Иш гьакӀлисра илдани улкала Сбербанкла масъулти пикридарибтири. Грефли улкала президентлизи россиялантас хъулри асахъес ипотекалис дедлугути арцличи чебирхьуси процент камбарили бирниличила буриб, балахъули саби Кремльла хасси сайтлизиб. Боснияла ва Герцеговинала сагали викӀибси бекӀ Милорад Додикли сунес ишдус дикайчи Россияла бекӀличил гьуниваэс дигниличила багьахъурли сай. Россия гӀеббурцуси ва НАТО-личи къаршилиси политик Боснияла ва Герцеговинала бекӀ виркӀуси абзлизив сербанала шайзивад Додик гьалав вашули сай. Наб дигахъира, ну сагаси къуллукъличи кайибхӀели, бегӀ гьалав Россияла ва Сербияла президентуначил къаршиикес ва ихтилатуни дурадеркӀес. Или биахъес лерилра секӀал ца набзирадцун дигахъути ахӀен, бурули сай Милорад Додикли. Россияла президент Владимир Путинни, премьер-министр Дмитрий Медведевли ва Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенкони Миллатла арадешла лига бикӀуси жамигӀятла организация акӀахъубхӀейчирад 15 дус дикнилис хасбарили, ишбархӀи Москвализибси балбуцличи цалабикибти гӀяхӀли ва балбуцла организаторти мубаракбариб. Ардякьунти дусмала бухӀнаб организация дебали халабаили саби ва сунела гӀяхӀти мурадлуми гӀямрулизир детерхахъес гӀяхӀбарес дигути ва цархӀилтачи уркӀи изути адамти цалабиркули саби. ИшбархӀилизиб организацияли медицинала гӀилму гьалабяхӀ аркьнилизи халаси пай кабирхьули саби, сагати пикруми гьаладирхьули, адамти физкультурализи битӀикӀули саби. ХӀушала организацияли гӀямрулизир дурадуркӀути программабани Россиялизиб алкӀути адамтала лугӀи имцӀабирниличира асарбирули саби. УркӀи-уркӀилабад кьабулбирулра хӀушани халкьлис багаласи бузери дурабуркӀни ва жамигӀятла гӀямрулизир дакӀудирути жавабкардеш, бурули сай президентла мубараклизиб. Валентина Матвиенкола дугьабизлизиб бурули саби, Миллатла арадешла лига бикӀуси организацияли адамтала арадеш мяхӀкамбирнила мурадлуми 15 дусла духӀнар ахъли дихули сари или. Дмитрий Медведевлира багьахъур, организацияли россиялантала арадеш мяхӀкамбирнилизи хӀялалси бузериличил ва жавабкардешличибли халаси пай кабирхьниличила. Миллатла арадешла лига бикӀуси организация акӀахъубхӀейчирад 15 дус декӀлис хасдарибти далдуцлуми Москвала халкьани-ургабси музыкала юртла камерный заллизир дурадуркӀули сари. Амурла областьлизиб ишбархӀи Свободный бикӀуси шагьарлизибси машинти дашуси гуми гъятӀбиъниличибли гумила удивад дехла машиналичив аркьуси шофёр дяхъи-хъаслизи викили сай. Кабикибси анцӀбукьла чебкад уголовное дело абхьили саби. Гуми 1982-ибил дуслизиб тӀашбатурсири. Гьанна гуми гъятӀбиубси мерличир мер-муса гъятӀбиълумазирад умудирнила хӀянчи детурхули сари. Кореяла Халкьла Демократ Республикала бекӀ Ким Чен Ынни Папа Римский Франциска Пхеньянизи живирули сай. Иличила балахъули саби Ким Чен Ынна администрацияли. Южная Кореяла президентли бара гьалавван Европализи бузерила архӀя дурабуркӀуси замана Папа Римский Францискази Северная Кореяла бекӀ Ким Чен Ынна сай живируси кагъар бедибсири. Папа Римский Пхеньянизи вакӀалли, нуша илис уркӀи гьаргли ва разили гьунидиэхӀе, балахъули саби Пхеньянизибад. Россияла Пачалихъла Думали кагъарла паспортуни электронна паспортуначи шурдалтнила хӀекьлизирти масъулти хӀердирули сари. Россиялизир электронный тяхӀярла паспортуни дузесаънили адамтас дахъал кункдешлуми алкӀахъу. Электронный тяхӀярла паспортлизи чумал документ кадурхути сари. Илди-ургаб СНИЛС ва машина бикахъес ихтияр лугуси документра. Россияла Федерацияла вице-премьер Максим Акимовли улкала экономика гьалабяхӀ аркнилизиб бузуси министерстволичи электронный тяхӀярла паспортуни ишдусла ахирличи бикайчи дарсдарахъес ихтияр лугуси законопроект хӀядурбарахъес хъарбарили сай. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.